Helo a croeso nôl I fideo arall ar sut I ateb cwestiynau ffiseg TGAU. Yn y fideo yma, da ni'n mynd I fod yn edrych ar yr uned Cylchedau Trydanol ac yn edrych yn benodol ar arbrawf lle da ni'n newid hyd gwifren ac yn mesur foltedd a'r cerrynt. Nawr, mae rhaid I chi wneud ymdrech I ddysgu enwau'r cydrannau. Os da chi ddim yn gwneud yn ymdrech, da chi'n mynd I weld cwestiynau fel un yn anodd. Felly, yn y coch, mae gen ni cell. Yn y glas, mae'r gwrthydd newidiol. Yr offer dwi'n dangos mewn gwyrdd yw'r amedr, a da ni'n gweld hynny oherwydd mae wedi cael ei osod mewn cyfres. Mae yn y gylch gyda'r cell a'r gwrthydd newidiol, a wedyn yr offer melyn yw'r voltmeter. A da ni'n gweld mae hwn yw'r voltmeter oherwydd mae yn cael ei osod mewn paralel ar draws y ddwy clip crocodile lle mae hyd y gwifren yn mynd I gael ei gynyddu. Nawr, yn y gylched yma, yn ystod yr arbrawf, mi fydd cerrynt yn dod allan o'r gell ac yn teithio o amgylch y gylched yn y cyfeiriad yma. Dwi'n dangos gyda'r saethau. Okay, so mae'r cerrynt yn dod o'r gell, mae'n mynd dros y gwrthydd newidiol, dros yr amedr, I lawr, mae'n mynd ar draws yr hyd y wifren lle fyddwn ni'n newid ac yn ôl i'r gell ac mae'r voltmeter yn mesur y voltedd rhwng y ddwy clip crocodile fel mae hyd y wifren yn cael ei gynyddu. Okay, mae'r tabl canlyniadau yn dangos canlyniadau arbrawf tebyg lle mae hyd y wifren yn cael ei gynyddu ac mae'r voltedd yn cael ei fesur a hefyd mae'r cerrynt yn cael ei fesur. Okay, dydy'r fyfyrwraig sy'n gwneud yr arbrawf ddim yn gallu dweud a yw'r canlyniadau hyn yn ailadroddadwy. Eglurwch be ddylai hi wneud mwyn penderfynu pa mor ailadroddadwy yw ei data. Wel, os ydrychwch chi ar y tabl, beth ni'n gweld yw sawl gwaith mae hi wedi mesur y voltedd a'r cerrynt ar gyfer hyd wifren 10 cm. Mae wedi mesur y ddwy werth yna unwaith yn unig, sy'n golygu dydy hi ddim wedi ailadrodd. Felly beth mae angen gwneud yw ailadrodd y mesuriadau, chi'n cael un marc am noddi hynny, a hefyd fydd angen cymharu I weld pa mor debyg yw'r canlyniadau wrth I chi ailadrodd. O dyna'r ail farc. Iawn, cwestiwn 2. Mae'r fyfyrwraig yn awgrymu'n gywir bod gwrthiant y wifren mewn cyfranedd unionnau hyd. Eglurwch sut mae'r canlyniadau yn y tabl yn cytuno ar gosodiad hwn. So, gawn ni edrych ar pa wybodaeth da ni angen. Da ni angen gwybodaeth am gwrthiant, ar, mae gennym ni wybodaeth am cerrynt, I, ac mae gennym ni hefyd wybodaeth am voltedd V yn y tabl. Nawr, da ni angen chwilio am hafaliad sy'n cysylltu gwrthiant, cerrynt a voltedd gyda'i gilydd. A dyma ni'r hafaliad reit ar y top fan hyn. Cerrynt equals voltedd rhannu gwrthiant, neu fyddai'n defnyddio'r symbolau I equals V rhannu R. So, mae I yn hafal I, V rhannu R, ond nid y cerrynt da ni angen cyfrifo fan hyn, da ni angen ceisio cyfrifo'r gwrthiant. Mae'n golygu bod ni angen newid strwythur y hafaliad I gael gwrthiant equals. Da ni'n defnyddio triongl fan hyn, symbol rhannu, symbol lluosi, ac wrth edrych ar y hafaliad yn ei ffurf presennol, da ni'n chwilio am pa werth sydd uwch ben y symbol rhannu, a dyna'r voltedd. Felly mae'r voltedd yn aros uwch ben y symbol rhannu yn y triongl, ac mae'r ddwy werth arall yn mynd bob ochr i'r symbol lluosi. Da ni angen cyfrifo'r gwrthiant, sef R, felly da ni'n cuddio'r R yn y triongl, sydd yn rhoi'r hafaliad R equals V rhannu I. Mae gwrthiant yn hafal I voltedd rhannu cerrynt. Yr unig beth rhaid I ni wneud nawr yw defnyddio'r hafaliad yna I gyfrifo'r gwrthiant. A mi rown ni golofn bach arall yn fan hyn, jyst I ni gael gweld beth sydd yn digwydd. Felly ar gyfer hyd wifren 10 cm, nawn ni ddefnyddio'r hafaliad R equals V over I, mae'r voltedd yn 1.8, rhannu gyda'r cerrynt sydd yn 0.9, mae hynna'n rhoi gwrthiant I ni o 2 ohm.
Ar gyfer hyd wifren 20 cm, mae'r foltedd yn 1.8, mae'r cerrynt nawr yn 0.45, 1.8 rhannu 0.45, mae hynna'n rhoi gwrthiant i ni o 4 ohm. Nawn ni barhau y gorffan gweddill y tabl felly. A dyna ni gwerthoedd gwrthiant wedi cyfrifo ar gyfer pob hyd wifren. Nawr cwestiwn oedd, mae'r fyfyrwraig yn awgrymu'n gywir bod y gwrthiant mewn cyfrannedd union a hyd y wifren. A beth mae hynna'n golygu? Pan mae hyd y wifren yn dwblu o 10 i 20 cm, da chi'n gweld bod y gwrthiant yn dwblu o 2 i 4 ohm. Pan mae hyd y wifren yn dwblu o 30 i 60 cm, mae'r gwrthiant eto yn dwblu o 6 i 12 ohm. Felly bob tro mae hyd y wifren yn dwblu, mae gwrthiant y wifren hefyd yn dwblu. Felly fel mae hyd y wifren yn dyblu, mae'r gwrthiant yn dyblu hefyd. Dyna chi un marc. Mae nhw mewn cyfrannedd union a'i gilydd. Dyna'r ail farc. Wedyn mae trydydd marc yn y cwestiwn yma ar gael ar gyfer eich gwaith cyfrifo ac am adnabod y patrwm gyda'r gwrthiant. Felly, da ni'n troi at y cwestiwn nesaf ac mae'n gofyn i chi plotio graff o'r canlyniadau gan plotio cerrynt ar yr uchelin vertigol yn erbyn hyd y wifren ar yr uchelin llorweddol. Byddwch yn ofalus pan ydych chi'n plotio'r graff y fan hyn, mae'n ceisio'ch dal chi allan gyda rhai o'r gwerthoedd enghraifft hyd wifren 75 cm. Dydy'r gwerthoedd ddim yn cynyddu yn gyson. Da chi'n cael un marc am hanner y plotau'n gywir, marc arall am hanner arall y plotau'n gywir, a wedyn da chi'n cael marc hefyd am gromlin cywir. Nawr mae'r gromlin yn gorfod bod o fewn un sgwâr fach i bob plot. Os mae eich cromlin chi fel hyn, sef mwy na un sgwâr fach i ffwrdd oddi wrth y plotiau, yna byddwch chi'n colli marc am y gromlin yna hefyd. Okay, so, os da chi'n gwneud camgymeriad mewn arholiad, mae'n bwysig eich bod chi'n defnyddio pensil i wneud hyn, fel bod chi'n medru rwbio eich camgymeriad a sicrhau i fod yn hollol gywir, ddim mor agos at o fewn un sgwâr fach i bob plot fel sydd yn fan hyn. Cwestiwn nesaf, disgrifiwch y berthynas rhwng hyd a cherrynt. Felly, be da ni angen ei nawr yw disgrifio patrwm yn y graff. Sut mae newid hyd y wifren wedi effeithio ar y cerrynt. Gobeithio bod chi gyd yn gweld bod y cerrynt yn lleihau fel mae hyd y wifren yn cynyddu. Okay, so gawn ni ddechrau trwy trafod hynny. Fel mae hyd y wifren yn cynyddu, mae'r cerrynt yn lleihau. Mae hynna ddigon i gael un marc. Nawr i gael yr ail farc yn y cwestiwn yma, mae rhaid i ni ddisgrifio'r patrwm. Ydy'r newid yn y cerrynt yn gyson, neu ydy'r cerrynt yn newid ar gyfradd sy'n lleihau, neu ydy'r newid ar gyfradd sy'n cynyddu. Ond os nawn ni ystyried y newid yn y cerrynt rhwng 10 a 20 cm yn fan hyn, da ni'n gweld bod y cerrynt wedi newid 0.45 amp wrth i ni gynyddu hyd y wifren o 10 cm. O'r pen arall y graff, os da ni'n cynyddu hyd y wifren o 10 cm, ond y tro yma rhwng 60 a 70 cm, da ni'n gweld bod y newid yn y cerrynt yn sylweddol llai. Dim ond 0.02 amp mae'r cerrynt wedi newid yn fan hyn. So beth mae hyn yn dweud wrthyn ni yw mae'r newid yn y cerrynt yn lleihau fel mae hyd y wifren yn cynyddu. Okay, so i gael yr ail farc fan hyn, mae'n rhaid i chi drafod y ddau beth yna. Fel mae hyd y wifren yn cynyddu, mae'r cerrynt yn lleihau, dyna'r marc gyntaf, a'r gyfradd sy'n lleihau, dyna chi'r ail farc. Felly, ar gyfer cwestiwn 5, mae technegydd gwyddoniaeth wedi labelu'r wifren sy'n cael ei ddefnyddio yn yr arbrawf fel 0.2 ohm bob centimetr. O'r cwestiwn ydy hyn yn wir pan mae hyd y wifren yn 45 centimetr? Okay, da ni angen defnyddio'r graff
mwyn dod o hyd i'r cerrynt oedd yn mynd trwy'r wifren, pan oedd y wifren yn 45 cm o hyd. Felly, gyda premesur, da ni'n chwilio am 45 cm ar yr echelin llorweddol. Da ni'n tynnu llinell syth i fyny nes mae'n taro'r gromlin. Yna, mae angen i ni dynnu'r llinell yna ar draws mwyn i ni medru darllen y cerrynt. Nawr, mae angen i ni gyfrif o'r gwrthiant yn y cwestiwn yma, felly rown ni ar gyda marc cwestiwn, y gwrthiant gen i ni ddiddordeb yno fo. Mae gen i ni wybodaeth am y cerrynt o'r graff sydd yn 0.21 amp. Da ni nawr angen chwilio am wybodaeth am foltedd mwyn defnyddio'r hyfaliad V equals IR. Nawr, os ydych ni nôl yn y tabl, be da ni'n gweld ydy, mae'r foltedd yn gyson 1.8 dim volts. Felly, pan mae'r cerrynt yn 0.21 amp, da ni'n sicr bod y foltedd yn mynd i fod yn 1.8 dim. Mae gen ni'r wybodaeth nawr, da ni angen mwyn cyfrif o'r gwrthiant. Ond, unwaith eto, nid yw'r hyfaliad yn ei ffurf gywir. Yma mae gen ni'r hyfaliad V equals IR, foltedd yn hafal i cerrynt lluosi gwrthiant. Da ni angen newid yr hyfaliad yna i gael R equals, so da ni'n defnyddio triongl, hafaliad fel hyn. Mae'r I a'r R yn aros bob ochr i'r lluosi, sy'n golygu bod y V yn mynd ar y top. Da ni'n cuddio R, sef y gwerth da ni'n chwilio amdano fo, a mae hwnna'n gadael ni gyda'r hyfaliad V rhannu I. Mae R yn hafal i V rhannu I. Mae gwrthiant yn hafal i foltedd rhannu cerrynt. Dyna'r hyfaliad yn ei ffurf gywir. Yr unig beth rhaid ni'n gwneud nawr yw rhoi'r rhifau mewn. Mae'r foltedd yn 1.8, cerrynt yn 0.21. Rhowch hwnna mewn cyfrifiannell a mae'n dod ar ateb o 8.6 ohm. So, pan oedd y wifren yn 45 cm o hyd, roedd y gwrthiant yn 8.6 ohm. Ond dydyn ni ddim cweit wedi gorffan eto achos be rhaid i ni gyfrifo nawr ydy hyn yn cyd-fynd gyda gwrthiant o 0.2 ohm bob centimetr. So, yr unig beth rhaid ni'n gwneud yw rhannu'r ohms gyda'r centimetrau. 8.6 rhannu 45 yn rhoi ateb o 0.196 neu 0.2 ohm bob centimetr. Mae hyn felly yn cyd-fynd. Mae 4 marc ar gael am y cwestiwn yma. Da chi'n cael marc ar gyfer mesur y cerrynt oddi ar y graff. Da chi'n cael marc am defnyddio a newid y hyfaliad yn gywir i gael ateb o 8.6 ohm. Da chi wedyn yn cael marc ar gyfer rhannu 8.6 ohm gyda 45 cm i gael yr ateb 0.2 ohms per centimetr, a wedyn mae'r pedwerydd marc ar gael am gytuno neu anghytuno gyda'r cwestiwn. Eglurwch a'i eich canoniadau ar gyfer gwifren sydd â hyd o 45 cm yn cytuno ar wybodaeth ar y label. Mwyn cael y marc olaf, mae'n rhaid i chi gytuno. Iawn, gobeithio bod hyn wedi helpu chi, a welwn ni chi eto ar gyfer fideo arall ar sut i ateb cwestiynau ffiseg TGAU.